Enchera eyemo y'okoenekia ng'a ebunge ya Kitutu Church North yabeire kegokina ki'amagenderero. Mojumbe bw'ensemo eyio Omosike Japheth Mukaya Nyakundi nigo aikerana ase ekanisa ya Nyaigwa Maranatha yegotoka ase ensemo eria ya Monyerero ebunge eyio ase asanga amo nabegenwa nabo gekoriera yogochia koenekia ng'a ngochia are goikerania amagenderero ase ensemo eyio. Oroboti orwo nigo rwariganigwa nomoriki oito Daniel Ontiri. Nase ebunge ya Kitutu Chache North ime y'Ekaunti ya Kisii. Ase rituko ria rero omobunge bw'ebunge iga omosike Japheth Mokaya Nyakundi aikerana na gosanga nabegenwa ase ekanisa ya Nyaigwa Maranatha eyio egotoka ase eward ya Munyerero ime y'ebunge ya Kitutu Chache North ase ekaunti ya Kisii. We will make sure ng'a emiaka eye etano nde iga iga buna omochumba oino, ngotema nde juu chini abanto bonsi banyore esitima. Eyio ere buya gose ere bobe? Gokwana chingaki echio, omosike nyakundi nigo ariira gochia korwanera abasae ao ao na mono ase amabaga ye chigasi. Boigo enekia buna nigo arache kobaikeraneria amagenderero ao ao egati yabo amang'ana ye chistima. Chipara boigo koenekia buna gochenchirie enchera chisukuru chikororekana goetera ase ogochenchia amaagacho. Na gochakia esukuru y'amang'ana y'amegerio y'obonyagitari gose KMTC. Twachakire ngochaka tore egento tokorokwa ng'a KMTC. Abana baito instead yokogenda Nairobi gosomera obonyagitari buna oria okogenda Kericho agosoa gai gosomera gai. Chingaki echio nigo agikeria egati y'abamenyi abwo bagonchokana na naaria ase ebunge ya Kitutu Chache North, abwo bagendererete komobasareria erieta ase emetandao nonye nase emesangererekano ao ao. Oruta chinsase chintindi na kobaboria batige gokora igo rimo rioka, gose baimokerigwe egetambo keria egetindi kie richiiko. Egento kebachangete mono, ng'a batagete ng'entere korwa ase bare, bamanye gocha ase more. Inche riria nachete korigia chikura, inche nachete inche bweka. Mwandoche nomonto? Gose nachete inche bweka buna ande iga? I came alone. Naende ntagete kobatebia abamura baka, oyomo bono arwete iga iga. Agote oyo aboreti obwerusie. Omonto oyo momorangerie, momoretere gocha asinde, ee, ndamoe ebasari arairane esukuru kwaye. Timomokonya airane esukuru, asome, buna omwana oyo okoenda Kericho, nere mami na mambia ende ache gokonya efamiri yaye, naende akokonye intwe buna abanto b'obogetutu, moakera ng'o tinkobe. Magega omosike nyakundi nigo aikerana na korata amaagacho amayia ase esukuru y'oboroso ya Tambacha. Ime y'ewodi ya Kegogi na magega orata okorosigwa kw'erami enyia korwa ase ensemo ya Marani, Sombogo na omoerio ase ensemo ya Kegogi. Korwa egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritere nengoro kwo Daniel Ontiri.